hari umuntu wazanye umwaku wo gutwara ubutunzi bwanyu n'izina rya Yesu. urumvise awushira kuri konte nayo urayibuka ibyo ari byo byose cyangwa nayo urayibagirwa konte 100 5 0 2 0 iyo konte urayibuka 1 0 0 5 0 2 0 indi mibare ndayiretsega ntawomenya abandi nabo bokongeraho ibindi umugozi waruziritse urushako rwawe Imana irawuciye n'izina rya Yesu. zamura amaboko yazamura heke imbaraga zisumba byose zivunagura amaboko yose zicogoza amaboko yose wanga mazivanga la cabre de feriezo benedo sister imigozi yari iziritse isezerano irarekuranye ni ku Imana imbwiye imigozi yari iziritse isezerano irarekuranye urumvise imigozi yari iziritse isezerano ryawe irarekuranye sema we waje Yesu yaritanze aranshura maze ibya ndemereraga abigomba kumusaraba One day, Yesu, yaritanze aranshura maze indandemereraga abibamba kumusaraba Bwana asifiwe. Hallelujah. Hari ibintu mu buzima bijya binanirana kumenyera, kimwe muri byo ni urupfu. Kuva isi ibayeho kugeza uyu munsi abantu baza bapfa ariko byananiranye kumenyerwa. Ariko umunsi bukuru w'Irwamagana apfa, numvise ko naravuze ngo ahantu bukuru yagiye ntaco bitwaye, wojayo ntabagiye habi. ngo buce yapfa umusaza bita Rukemba, ndabaza ko nawe waragiye ko ntibyankanze cyane nka bukuru. Avuga nti sawa, ikintu cananiye bucya kumenyera ni amateraniro.
nzaninjira mu materaniro nkagira ubwoba, nongera kwinjiramo nkagira ubwoba, nongera kwinjiramo nkagira ubwoba, nongera kwinjiramo nkagira ubwoba. Iki kintu niki? Amateraniro yabera imbere ya data wa twese. Aha muri izo ntebe izo mwicayemo. Here is where the covenants are activated. Amasezerano tuba twaje kongeramo bateri. Tuba twaje kubwira Imana ngo Mana tora ubugingo bwacu, tora Imana. Wa mugoroba we. Bwana sifiwe. Atukuzwe. Ese iyo abantu bari mu materaniro baza bicara mu materaniro nk'abantu babonye Imana, baba haye bayibona, baza kutuza dukorera Imana twabonye tureba. Iyo murebe, iyo tuvuze ngo ni muheze Imana icubahiro, abantu baza bazamura amaboko nk'abantu babonye Imana. Entre nous ya voix basse. Iyo bavuze ngo tugeze mu mwanya wo kujina, burya iyo tugeze mu mwanya wo kujina, umugozi wari uziritse urushako rwawe Imana irawuciye n'izina rya Yesu. Zamura amaboko, yazamura heke, imbaraga zisumba byose zivunagura amaboko yose, zicogoza amaboko yose. Iyo bavuze ngo tujinire Imana, bakavuga ngo tujinire Imana, abakecuru muzamwibuka bakwe n'abakazana mufite, muzamwibuka iyi Kigali mutagiramo imirima, mutagira urutoki munsi y'inzu, Imana ikayibatungiramo. Ngo twebwe abakecuru ngo nukubyina uko dushoboye. Kuri yuzu ubyina niko ushoboye, kuri yuzu ubyina niko ushoboye. Abahungu n'abakobwa urebe Kristiya muri uyu mujyi wa Kigali, Imana ibudutungiyemo, yawuduhereyemo abana. Curakizi wewe uzi uburemere bwacu. Uzaze kureba gift Imana yampaye ejo. Iyo Imana idutungiye muri uyu mujyi ntakazi n'abana, tukishura za minerval, abana b'abantu bakora muri UN bakisanga ko bariga hamwe n'abana bacu. Umwana wawe ukamwigisha hamwe n'aba bantu bakora muri UN, ukareba ukuntu umwana wawe akava mu wa mbere akaja mu wa kabiri akaja mu wa gatatu. Uzuboniki yemwe muzamubonike. Iyi mihanda tso tunyuramo tukayitambukamo, imodoka zikabiranduka zigaca hejuru y'abantu, mukagenda kuri za moto, bamwe amakamyo akabanyura hejuru bagapfa, ariko Imana ikabana nawe. Murebe. Abagabo b'abadamu baraha bafite utuzi kontra indetermine, abantu bakamurwanya, ababosi bakamurwanya, akananirana, bakamuhagurukira akananirana, akaja muri za misiyo z'indege zimwe zikikubita hasi zigashira, abandi bakaja mu ntara za Ruhengeri, yamara gutambuka ucyagiye Musanze, aho arenze umusozi ukariduka ugasiba umuhanda. Ese muzamubona Imana? Yeme muzamubona Imana cyane. Wavugiriza Imana kandi uzamuye ibiganza byawe hejuru.
yewe ako ni akaruru k'abantu babonye imana. Nimusubiremo muvugirize imana akaruru muzamuye ibiganza. Sema we asifiwe Yesu. Atukuzwe milele. Abasore tungana baryamye hasi bagiraga imbaraga nk'izo dufite kubera ko gusa habaye impamvu umuntu akisanga ari pararize. Ni bangahe aba mama muzamuja muri salle dope bakabakorera cesarienne ukaja mu kinya ukavayo bakagutera ikinya ukagenda ukagera iriya abandi baza bagera ntibagaruke wowe ukagaruka uzubonike yemwe muzamubonike. Murebe uyu mujyi kurerera abana muri uyu mujyi ucanye ahantu hose yaracanye. Dore murebe ahantu hose yaracanye nta hantu na hamwe ho kwihisha hahari iyo umuntu yagaza abona agira ibibazo agira nk'umugore gito yagaza agenda kubaka ku musozi wa wenyine ati ntazihise hano wohisha umwana hehe muri uyu mujyi wohisha umwana wawe hehe wohisha urugo rwawe hehe imana nyiribi ikagufata ikagutwikira. Nta mafaranga ufite ikagutwikira, nta buzima ufite ikagutwikira, umugabo yarakuraniye ikagutwikira, abantu baza bakureba bati imana yamugiriye neza, naho imana iragutwikiriye. Ibikomere n'ibyinshi imana iragutwikiriye, akazi biranze ariko imana iragutwikiriye. Ibintu byo imana mukagira imana sobera ngo we Meo safari. Nivyo. Muzamubona imana. Uhagaze mukiza we urugi rukinzwe utegereje yuko we bagukingurira. Mwami dufite isoni zuko twahemutse, none twijire mwami we tudusigukunde. Buri wese natekereze ku mirimo y'Imana, tekereza ku mirimo y'Imana muri aka kanya. Mwami dufite isoni zuko twahemutse, none wijire mwami we tudusigukunde. Ariko bene datayo nijisoni neshe ukengira n'umwami we Yesu muchunguze. Garme vezengilanga ndao mando Wagerte desashe fagorne akomanga kurugiwe kandi dorafite inkovu zimbereriwe ikamba ry'amahwa. Wagema sifao sheila sao mangana fangwa ya sambao Germe vezigandi ya sombenga wanga ya zau projet visualiser de merkene vongenda ya zawa ndao Kairo kangera ngambo ya karza vega Sambunga na karizo gera varte ezer vegenoga. Mami dufite isoni zuko twahemutse, none wijire mwami we
udusigukunde ubabarira abantu kwibagirwa mana ubabarira abantu kwibagirwa ubabarira ubwoko bwawe kwibagirwa wa mana we mami dufite isoni yo zuko twahemutse none wishire mwami we udusigukunde Farme dezembre genigarifane ando buri wese nasenga abwira Imana amagambo yo kwishimira gira amagambo yibwira byature mu magambo yo kwishimira uvugane nayo Mana ndagushimiye ciye bugufi imbere yawe Mana ciye bugufi imbere yawe gitare cy'amahanga mvuze ko ari wowe Mana wambereye Imana Mana warakoze Mana ubikomeye wambereye Imana Mana narakubonye Mana noverme de bergene grafaito narakubonye Mana we agarme de vergene agere sanguinando desanfegando nonga ya zambula wakinga kamera banganda karizogeni langa ya zangu kafre de zembregine wakerse desajifango la wange ma zivanda ya la sambre de niferie agrimeze veni ya sombango wanga la sambani ya safarme divisation de borielo garo ajiwerme de verse longandao nonga Wadema Fangila sambre de nistraro foni markovangwa washirme de ferie sombela nganda wewe umunebwe mu gusenga Imana wewe umunebwe mu kwishima zamura ijwi ryawe usenga Imana uyishimire vuga gukomera kwayo vuga imbaraga zayo turi imbere yawe Mana abagore n'abagabo abakecuru n'abasaza abamama n'abapapa abahungu n'abakobwa Mana tuvuze neza yawe buriya burinzi niwe wabuturinze Mana abana niwe wabahishe Mana biriya byose niwe wabimpaye Mana niwe wabikoze biriya kandi nibitaraba bizaba wangala zamba la forme jeusime de garfaninga la sao jeusime de garfanenga la sawanda wanda ya zambanga sambre de niferie artimetique des anges vegerme wangi la zambani ya farme de brejeni garie ariya majoro ni wowe yakesheje Mana biriya bibazo ni wowe wabikemuye wa Mana we washerme fegi zangala ya tanorma ifangwa trange la sanari fendelo zangu wangi masafandi ya sambre de nikarwani fado shegerme feziga ni zangwanda wangi la sambari fagina sambre de niferie subiramo mvuga iby'Imana yakoze subiramo wangila sambre de niferiere se non galatau asheme de feriere se non galatau carte de fesigani amboaila ashiwerme de verkene zambangu wanga la sandaria mofarme ufalme wako Baba utukuke jina lako limitiwe milele na milele Bwana gukomera n'imbaraga n'ibya Yesu icubahiro no kunesha navyo nivyo itangiriro n'iherezo ni ubitegeka Mana nabonye kumama Mana nabonye nijoro Mana nabonye bikomeye Mana nabonye birenze ubwenge bwanje ntabwo nari mbishoboye ni wowe wabishoboye Mana wasarme vegi la sambani ya trogani fede dorie washarme de feni zangu la kandao monde de ferier se non galataru mai sofe contexte de zenviler me dobai ara de feni sangila ngava jumare de novegina zambi la kado chambre de ferier sombela ngava artimetike vesigani ya zambao tunga ya labani vandea oshime de ferigeni zambai turmatize vede geri merisangone andao tugarme fize de geri venezambola kandao kanda la zambre de niferiere se non galati radiation de verseri kerme de fonema ilangoa wangama jambula zambre de niferiere fenonga la saoma shagiri fede sembre jeni carriere de twese haleluya Bwana asifiwe.
ibi nibyo biza bituma tumera nk'abasaza. Haleluya. Ibyo Imana ikora iyo tubitekereje tukabitekere, bamwe mushobora kuba hari abo mubakiyeho, hari abantu ahari mwari mufite muvuga ngo ibyo ari byo byose mfite mama wishoboye, mfite papa wishoboye. Iyo twibutse tukibuka gusa ko ariyo kuva ku munsi wa mbere kugeza none, niyo gusa. Reka duheze Imana icyubahiro tuzamuye ibiganza twese. Tugiye gutanga haleluya zitatu zo gushima Imana. Uyibwire ngo Mana, nubwo amagambo yanje ataba menshi, ushimwe Mana ko ndamahoro. Haleluya! Sema ya. Kaila samba la carfa sumai lombengo fedo. Ashiwerme de ferike no sabina. Wanga masivanga la cabre de ferieso benedo. Sister, imigozi yari iziritse isezerano irarekuraye. Ni kwimana mbwira. Imigozi yari iziritse isezerano irarekuraye. Urumvise? Imigozi yari iziritse isezerano ryawe irarekuraye. Sema we! Kawila zamba la carfe de zombilanga ya sawa. Jehova mercenonga la karma fisuba. Vinga ya zambani ya to. Torteje de zefineri ya monde. Wanga ya zamba. Uburebure bw'ijoro burarangiye. Asema Bwana wa majeshi. Uburebure bw'ijoro burarangiye. Uburebure bw'ijoro burarangiye. Nimba ubyise yabwira uwo mwegeranye ngo uburebure bw'ijoro burarangiye. Uburebure bw'ijoro burarangiye. Wavugiriza Imana karoro uzamu ibiganza byawe hejuru. Kaila zamba la kafiza morde nonge la sawai. Chambre de verse nonga la karumo feze. Ako. Tugiye kuri haleluya ya kabiri yo gushima Imana. Yemewe dufite Imana. Mukajaramwe dufite Imana. Yeme dufite Imana mukagira Imana. Muhumure dufite Imana yemewe. Dufite Imana mukagira Imana mwe. Dufite Imana. Yeme tugira Imana dufite Imana. Mwijuru hari Imana. Muzehewe mwijuru hari Imana. Karibu sana mwijuru hari Imana. Mwijuru hari Imana. Mama mwijuru hari Imana. Mwijuru hari Imana sister. Mwijuru hari Imana. Twese haleluya. Wagirme de vershene sombali ya kanao. Wasime de gerifene samba. Kanda la zambre de verie. Ashiwerme de vestka uvani. Monde de verie este merigano. Wangi mavizala. Ariko Mana we. Ai. Mana turagutegereje. Buri wese navuge ngo warahabaye Mana. Subira n'ijwi ryo hejuru ngo warahabaye Mana. Kaila vanda la sambre de verigeni garizone. Sonorisation verizanonga la baino. Wange masivanda la cabre de ferie. Jeosime de garfani zamba. Kantike de verzenonga la bu. Robotike vezimare de nonga la saul. Janga la fare de nogre vezi. Haruma mahanga humuka nyoye. Katika jina la Yesu. Urumva mama wewe urumvise uzogende ku marembo yose yinjira muri Kigali uzobanza usenga amajoro abiri akurikirana. Urumvise umunsi wa gatatu urangije ayo majoro abiri, umunsi ukurikiyeho uzogenda ku irembo rituruka iburasirazuba mu majaruguru amajepfo ni amarembo yose yinjira muri Kigali. Ubwira Imana ngo ma uyu mujyi undemeremo igitangaza. Uyu mujyi undemeremo igitangaza. Urumvise hari icyo Imana izokora. Muheze Imana ishobora muzamu ibiganza yemewe. Haleluya.
Wagarme fesigani ya sombrete nevori. Wakarte des anges va inova. Yemwe yarahabaye kuva umunsi wa mbere. Yarahabaye. Yarahabaye. Nukuri. Burya yari ihari. Twarayibonye. Byari bikomeye ariko yari ihari. Twarayibonye. Byarakomeye ariko irahaba. Twarayibonye. Nimugire ucyo mukagira Imana. Taola mande la farsa nonga la borifesi. Sondage ferite nonga la sau. Artefice de bregene fandiato. Barvene zengila. Je ferme de zombe la. Antite de verme de bro. Wange mafari de no. Wasiwere mazoda. Ai du fitimana. Ihori turengera. Mugihe changirente we. Tuberi gisubizo. Iyo tunaniwe. Isangaho yaturetse. Twirengera yuko we. Imana idukunda izemera ko turengana nubwo yatinda kudusubiza we amaherezo zatabara sema we wasarme fesigandi alo saboino wanga ya zambani ya farme desu sondage de vergeno zambialo artefese de germezove gervene zombelanga dazo droga ni vandala ya zombe sengera umuntu mwegeranye ntuzi impamvu mwegeranye musengere nawe gusengere ubwira Imana ngo Mana kinga amarembo yinjiza ibyago mu rugo rwe amarembo yose yo kwinjiza ibyago n'amakuba mu rugo rwe imbaraga z'Imana ziya kinga umusengere nawe gusengere Mana y'imbaraga n'ubutwara kinga amarembo yinjiza ibyago mu rugo kinga amarembo mu izina rya Yesu yo kinga amarembo mu izina yo kinga amarembo mu izina kinga amarembo mu izina rya Yesu Mana we kinga amarembo aí dimandor Samuka muzamure kinga amarembo ma wakai masafanda la cambre de ferie nonga ya sambai camfra de morse fogenize irembo ryinjiza ibyago n'amakuba ari kingwe kinga wakero fa kinga amarembo kinga amarembo kinga wamarembo we nakuga ibisina rya Yesu wamarembo we nakuga ibisina rya Yesu kinga tonga la sarama figani ya zombe olomboga bonge sakati ya faso warfe nezembre jenigari fene zambangu wartefe dezembre jenigari ya zobao wangalize de veri mesombre geni fai arteje de veri sombe nanga nonga la sarwani fangina bro arteje de veri geni zambauda sombre de veri geni zandialoba joverme de sombre geni muye ganya sofuge go ya
sauti gani. Bwana sifiwe. Atukuzwe. Abantu bageze hano bwa mbere biraza kubagora nyine ariko mwihangana. Imana ihimbazwe. Haleluya. Atukuzwe. Hari umuntu wakoze akantu muri 93. Urumvise? 93. Ngo arangiza agashimangira muri 98. Cya gishenga bazabogana kimwe kirangaye kigira urushenga rwo koga. Muvyita gute? Ni cyangwe. Jega nzavuga ikinyarwanda cyo hakurya ya Rusizi. Urumvise? Yaragifasha gishira hagati y'ibiti bikubana gutya. Aravuga ngo umugisha wawe uzanyohwe ushire. Ubuzima bwawe gusa uzohore ubuzima bwawe ufite ikintu kibabaza umutima wawe gusa. Ntabwo ushobora kurangiza umwaka utababaye ku mutima. Byanze bikunze. Umwaka uzutangira ibintu bikagira bikabuja amezi 3 waje kugeza igihe hakazi ikintu kikubabaza kikakuzunga ibintu bimwe udafite amagambo wubwira abandi bantu. Izina rya Yesu. Kawe Lazarari ya Mosafango tangu Lazaro mavaga inoa. Kairo miraso vegarte de vagenova. Sake. Na nyuma yo gukora ubukwe yafashe impeta iri pirate aragenda ayishiraho aravuga ngo ururugo ruzonyohwe umunsi ku munsi hazahaboneka impamvu zo kutabaho. Ururugo uko umunsi uje bazabona impamvu zo kutabana abona impamvu zo kutabana. Nimuvuge ngo bazabona impamvu zo kubana. Bazabona impamvu zo kubana. Musubiremo ngo bazabona impamvu zo kubana. Bazabona impamvu zo kubana. Muvugiriza Imana karuru yemewe. Kaila sambre sefonicare mete soje. Chambre de ferie sombe. Wahambalati. Oh, wahambalati. Wahambalati. Siavonga. Wahambalati. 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 Siavonga. Wahambala. Wahambalati. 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 Siavonga. Wabanye natwe. Wabanye natwe. Wabanye natwe. Wabanye natwe. Warakoze. Aiwe wabanye natwe. Wabanye natwe. Twese. Warakoze. Wabanye natwe. Wabanye natwe. Wabanye natwe. Wabanye natwe. Warakoze. Wabanye natwe. Wabanye natwe. Wabanye natwe. Wabanye natwe. Warakoze. Wabanye natwe. Wabanye natwe. Wabanye natwe. Wabanye natwe. Warakoze. Asifiwe Yesu. Atukuzwe. Imbaraga zisumba byose Izina rya Yesu. zahishe Daniel. Turamuhishe mu izina rya Yesu. Imbaraga zahishe Daniel Izina rya Yesu. mu maso y'ijenda kumwica. Foxike deseje. Zihishe ubuzima bwe n'umuryango we mu izina. Izina rya Yesu. Izina rya Yesu. Subira ngo we. Wabanye natwe. Wabanye natwe. Wabanye natwe. Warakoze. Wabanye natwe. Wabanye natwe. Wabanye natwe. Wabanye natwe. Warakoze. Wahambala. Wahambalati. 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 Siamoga. Wahambala. Wahambalati. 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 Siamoga. Wabanye natwe. Wabanye natwe.
Simona Carolina we. Carme de Fergenosa Mbilangawa. Caíram Miraga Moia Carlos Avega Soki. Carme Made Vasigani a Soanda Mango. Filhas a formação que Zavá. Encyclopédiation de Vergenie Bredesorier. Zajivangoia Carlos Afuga. Bawinga anda Carizove. Juanga anda Carizove. Uwo muntu uri hagati ninde? Hirya aje. Sove. Nimuhinduranye yicara aho wicaye aje. Nimuhinduranye. Sauta. Kugira ngo agaragare neza ko aratwikiriye. Wabanye natwe. Mana warahabaye. wabanye natwe warakoze Wabanye natwe. wabanye natwe Ayiwe. wabanye natwe wabanye natwe warakoze Wabanye natwe. wabanye natwe wabanye natwe warakoze Umuntu witwa Odette umuvyaye gute? Wamubereye marene wamubereye iki? Umuntu uzuwe wita umukobwa wa Odette. Wamubereye marene cyangwa vyageze gute? Warabimwise gusa. Ntabwo uhawe uvyibuka. Uje muri telefone yawe urabibona. Hari umuntu wazanye umwaku wo gutwara ubutunzi bwanyu. Izina rya Yesu. Urumvise? Awushira kuri konte nayo urayibuka ivyo ari byo byose. Cyangwa nayo urayibagirwa. Konte rimwe 00 gatanu 0 kabiri 0. Iyo konti urayibuka? Urayibuka? Rimwe 00 gatanu 0 kabiri 0. Indi mibare ndayiretsega. Ntawomenya abandi nabo bokongeraho ibindi. Wa Carme de Vesi. Guartemanda Zanforana. Sondage de Val. Wazinga Tangaba. Wa Carme de Vi. Kartakiste Deseje. Vite. Soktakiso. Vite. Sofe. Vite. Sante. Hari ahantu uza gusengera nimba ari kwa mama Janti ni he? Harahari. Aho ngaho uzogenda usenge kandi uzikingirana iminsi 3 utavayo. Urumvise? Uzobwira Imana umva kubwi. Uzobwira Imana ngo Mana. Ese ho hari iki kombonye nawe? Bafite ibibazo byinshi. Umva kubwira. Uzobwira Imana ngo Mana. Vide Satani yazanye mu rugo rwaje. Icobo. Satani yacukuye icobo. Izina rya Yesu. Muzamucuruza ariko ntimumenye ibintu bigiye. Mugacuruza mukagenda mukarangura mukaza mukagurisha pi. Mukarangura mukaza mukagurisha pi. N'umuntu washizeho amafaranga aruze. Inoti za 2 aragenda barabanza baje kuziterekera. Baziterekerereye he? Matokanda ngambo ya sawa. Mugakenge. Ni inoti zaterekerewe mugakenge. Inoti zingana n'ibihumbi 100. Inoti za 2. Ngo bamare kuziterekeraho barazizana. Baravuga ngo ibi bihumbi 100 bisobanuye ibyago 100 bizi burigi. Nimusimbuka icyago ca mbere ntimugasimbuka icya kabiri. Izina rya Yesu. Carme Kartakizuke gazo. Masi witengaro. Nimuvuge ngo fata ubusa. Charisme des enfants. Ayanda Zanchefe. Wanga ya sambani ya fo. Wasuika dessa farmácia. Échange de vergeni zambo. Longa ya sambani ya fawa. Ferrariere de zonvile. Jangu ya samba la kafe. Muze ihangane abakozi b'Imana ko twahawe. Muheze igikoti yawe. Ihangane nta kundi. Ihangane. Ese tuzogira gute? Ibya hano ga ntabakwe ntabakazana. Muzamusha. Izo ni ntonda bagwira ziyiwanyu hanze mu miryango. Bitangaza biravuga. Tugiye gutanga haleluya 7 zamufuririzo. Tuzimwoherejeho. Umuntu wese udafite ishari, udafite ikibazo. Tuzimwoherezeho 7 zamufuririzo. Haleluya! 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 Haleluya!
asifiwe Yesu. Imana ihimbazwe. Izina rya Yesu. Aho ushiramo akananga gato ya papa. Shiramo akananga buke. Garme de fesigeni Yesu. Matuzete. Asiwere me de vergeni zangila. Koza. Tugiye gutanga haleluya zitatu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuzohereze ku migambi yacuriwe mu bwihisho. Ndio. Imigambi yose yacuriwe mu bwihisho. Imbaraga z'Imana ziramburuze mu izina rya Yesu. Murashizeye? Cyane. Wozamura amaboko ukwawe kose. Atukuze bire. Hari igihe muzamuca intege nkumva sinzi uko bigenze. Utanga haleluya ikijuga y'inkungu. Kubera muzamutanga haleluya y'inkungu n'ukubiri. Muzamutanga haleluya igende kabisa wumve kwitanza. Abantu bari mu gusinda bagakabye. Bakaraya bagakabye. Ariko abantu bari mu nzu y'Imana ngo reka turekere gutyo ngo abantu batatwibaza. Bataribaza. Mwongere muzamura amaboko heke. Haleluya! Nimuvuge ngo fata ubusa! Toka! Migambi yo mu bwihisho Satani yagambiriye n'abakorana nabo. Bwana Yesu asifiwe. Atukuze. Iyo ni yambere, iyo ni haleluya yambere. Tugiye gutanga ya kabiri. Muzamureka kudeha. Mureke kudeha. Ya. Yo. Carme fesigene sole. Ashiwere me de ferse non galaba. Cantique des anges. Formire de berzano. Mwongere muzamura amaboko heke hejuru.
Katika jina la Yesu. ariko ibitangaza biragwira. Barasifiwe. Atukuzwe. Iyo aba Imana yogiye ibereka mu buryo bw'umwuka ico haleluya bene ikoze. Abantu mugiye muzitanga bamwe bakazaro bakikubita hasi. Umwuka ukabashiramo. Imana ihimbaza. Atukuzwe bile. Iya gatatu y'umwuzuro w'Imana. Nibyo. Ko turazitera ngo mu izina rya Data n'iry'Umwana n'iry'Umwuka we. Imigambi yose yo mu bwihisho yacuzwe kugira ngo ibangamire abacu n'ibyacu natwe ubwacu ifata ubusa mu izina rya Yesu. Izina rya Yesu. Ongera uzamura amaboko hejuru aheke. Atukuke babamo. Hallelujah bile. Nibyo. Ai. Hindukira wowe. Tropique des enchères. Wowe nyamaja. Santé des femmes. Genda kinyuma nyuma intambwe imwe. Kinyuma nyuma arakizi. Mwana. Ongera indi ntambwe. Ai mbele na nyuma. Jina la Yesu livume. Kushoto kulia. Jina la Yesu livume. Mbele na nyuma. Jina la Yesu livume. Mbele na nyuma. Jina la Yesu livume. Mbele na nyuma. Jina la Yesu livume. Mbele na nyuma we. Jina la Yesu livume. Mbele na nyuma. Jina la Yesu livume. Kushoto kulia we. Jina la Yesu livume. Mbele na nyuma. Jina la Yesu livume. Mbele na nyuma we. Jina la Yesu livume. Mbele na nyuma. Jina la Yesu livume. Mbele na nyuma we. Jina la Yesu livume. Kushoto kulia we. Jina la Yesu livume. Mbele na nyuma. Jina la Yesu livume. Mbele na nyuma we. Jina la Yesu livume. Kushoto kulia. Jina la Yesu livume. Mbele na nyuma. Jina la Yesu livume. Juu na chini we. Jina la Yesu livume. Mbele na nyuma. Jina la Yesu livume. Abasaza n'abakecuru mwihangane. Nibyo. Imana ihimbazwe cyane. Ntabwo icyubahiro. Bwana sifiwe. Hari ijambo mwuka ngwi rizotuyobora mu masengesho yacu y'ikicumiro cyose kugeza kuwa gatatu. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe bile. Tuzaba dusenga tubwira Imana ngo Mana tentebura amaboko yose yiyemeje gukomeza ivyanje. Mu izina rya Yesu. Amaboko yose yiyemeje n'imbaraga zose gukomeza ivyanje ntabirekure. Natentebuke mu izina rya Yesu. Nashira imbaraga mu izina rya Yesu. Nimugire gute? Mwongere mugire ushayemewe. Vuga ngo rekura. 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 Ai mbele na nyuma. Jina la Yesu livume. Mbele na nyuma. Jina la Yesu livume. Juu na chini we. Jina la Yesu livume. Mbele na nyuma. Jina la Yesu livume. Mbele na nyuma we. Jina la Yesu livume. Kushoto kulia. Jina la Yesu livume. Juu na chini we. Jina la Yesu livume.
asifiwe takormene galva mana ihimbazwe atukuze uwo murongo tuzosengeramo iki cyumweru buri wese nagerageza kure geste prophétique asenga abwira imana ngo ma amaboko afashe ijanje amaboko yose yiyemeje gukomeza ijanje nabire kure atentebuke mu izina rya Yesu mana senga mana y'imbaraga amaboko yose yiyemeje gukomeza izanje akabifata akabikomeza amaboko yose afashe ibyanje ndavuze tentebuka mu izina rya Yesu amaboko wetetebuka tentebuka mu izina rya Yesu amaboko wetetebuka tentebuka mu izina rya Yesu amaboko washira imbaraga tentebuka mu izina rya Yesu amaboko we nanirwa tentebuka mu izina rya Yesu nanirwa mu izina amaboko rya we Yesu nanirwa nanirwa mu izina rya Yesu amaboko we nanirwa nanirwa mu izina rya Yesu amaboko we birekure rekura mu izina rya Yesu rekura ibisanje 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 rekura mu izina rya Yesu rekura amaboko we rekura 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 mu izina rekura mu izina rya Yesu amaboko we rekura mu izina rya Yesu yewe amaboko we rekura mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu zamuka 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 tentebuka mu izina rya Yesu wajarme fezegeri merese no alambo tentebuka Arudre y'amaboko feniserie tentebuka mana y'imbaraga n'ubutware salari meriza la farga mana y'ubushobozi n'icyubahiro tentebuka mu mu izina izina rya Yesu Kristo umwami tentebuka mu izina rya Yesu oh haleluya baba tentebuka mu mutakatifu izina rya Yesu je ferme de profenegaria zoba nombre de ferie sembela shira imbaraga mu izina rya Yesu yewe amaboko we shira imbaraga mu maboko we ndakurwanya shika intege mu izina ferme rya de Yesu profenegaria rekura mu izina rya Yesu rekura ibyanje rekura ibyanje texte de rekura ibyanje rekura ibyanje rekura ibyanje rekura mu izina rya Yesu rekura mu nombre izina rya de Yesu ferie americanizanda rekura mu izina rya Yesu rekura umugisha wanje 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 rekura mu izina rya Yesu rekura mu izina rya Yesu ndakurwanyije rekura mu izina rya Yesu ndakurwanyije rekura mu izina rya Yesu ndakurwanyije asherme de fergenizanda marike desesha duvar Bwana Yesu asifiwe tuzamire Imana ihabwe icyubahiro yewe bwira nk'abantu nk'abatatu ngo dufite Imana Imana ihindukiza umugisha wawe ushire mu cyerekezo gisobanutse ongera ubwira abandi ngo dufite Imana dufite imana papa dufite Imana tuna Mungu mwenye dufite Imana dufite imana ma dufite Imana chave dufite Imana ahubwo imana dufite Imana imana korta kize de chave bivuge kenshi ngo dufite Imana tuna Mungu asherve desembre de nigaria akite desesha fugana longa longa ya zambani ya wasinga va nganda kara za vega ashime de verrières et non washi galasa sa korte vega contexte des infers wateo vange rotation de vergeni zamba mastike desesha fugana sema we asifiwe Bwana wa majeshi atukuzwe milele tuje ku kindi cyifuzo iki tuzagisengeramo iki cyumweru cyose tugiye kuca kabiri ugiye kubwira Imana ngo Mana zinya ibicaniro byose by'abanyanga bakanga icyo wamvuzeho bakanga n'abankomokaho ibicaniro aradreveni zangaria monde gardati kokos tondema de vergene kawima sango lange na ngamba kara za vege cantique de vergene masiuke de santira forme ni kara za tiki wazirarme de vergene kawi taosa ngambo nganda kara za tunga tunga ya lazar venebeli asetike de seche verda muta kara sumba la cavre de zembe mariwike de santati za forma sote osava jeisema de bergene vanga avancement de forme miltakize des enfants sanguanda manda hatua fazamira hatua kaze meteweza lanza vanga na viração de bergene vendausa waliasike des antevake zogai na vao arte jevezimare de longa la wasilitamo saúde na ngamba nganda karza vigazo hombre de vergene zambila waita yeso venga rakazike des EGV sema ya hari umudayimoni uri iwawe igice cy'umutwe w'umuntu gicira ni ikidayimoni kiba hejuru y'inzu kiba hejuru y'inzu kiba hejuru y'inzu
kigamije iki? Forme de berrière Matirte deseje garda vu. wazanga ya la banda Wasiwe gaonga zanga da kariva. promesse de visite Pensée des enquêteurs. enquête Mutation de pensée qu'il t'a sauvé ganda karzo vegazi. enquête Ginette a sauvé. kimaze imyaka 4 kigamije kugira ngo hazaboneke impamvu zo kugucisha umutwe N'izina rya Yesu. Galo é assim, aqui begani assim, ninguém a trovar e lavar. Croze vage. Outra desancane a descer, metingala a sumengal nanga. kandi ikimenyetso kiri mu mutima wawe nuko uzugenda buri gihe ukaza wumva hari abantu bashobora kuba bagukurikiye quelque part bagiye bagukurikiye bashobora kuba bagukurikiye umva hari abantu bashobora kuba bagukurikiye ntabahari ni umuzimu wateye gusa N'izina rya Yesu. fata ubusa kaila zambara karwala fozemba lengana chambre de ferrière Carreira des infectados. sambulanga la vandani yosoba da farmácia que va. Osumegenda asogeni fe. icara hariya mu ntebe nari nicayemo bwana sifiwe Atukuze. buri wese agiye kubwira Imana ngo Mana zinya ibicaniro by'abanyanga bakanga banje bakanga ibyanje N'izina rya Yesu. imbaraga z'Imana zizinya ibicaniro byabo Toka. zamuka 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 Para itangaza amani. Garoza di mose karta vaganda. Wasiwanganga ngambo ngande gani zavu. Wabicaniro ndakuzimishe. Ibicaniro bisanga zima mu izina rya Yesu Kristo ibicaniro bisanga abanje n'ibzanje. Ndetse naje ubwanje n'ubutunzi bwanje. Ndavuze ngo zima wabicaniro. zima mu izina rya Zima wabicaniro. zima wambaraga Wabicaniro z'iterambere bisanga iterambere ryanje. zima mu izina rya Wabicaniro bisanga urusaro rwanje. zima mu izina rya Ndakushimishe mu izina rya Yesu. zima mu izina rya Ndakushimishe mu izina rya Yesu. zima hongera sambre de riferiere se non gala kando j'aimerais faire des ingressos loro maifangana tangu ala sarma fangani ya sabao germe de feri se non gala karma zifwa wangela sambani ya farme de brejeri serie zima mu izina rya Yesu zima mu izina rya Yesu Kristo zamuka mu isengesho zamuka Pagarme fese ni dalare me fogeni avre. Prealabre desenfileri me songena da. Wange masifanda karme desentregine. Artesce de ferisaloro maila ambango. Wange masifanda la cabre de festri. Germe de ferise non gala darmo fega. Cantique desenfileri me sombrogene fai. Zima mu izina rya Yesu Kristo. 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 Zima we! Ndasaba ko umuntu wicaye haguruka gatoya. Tugiye kubyina igisirimba kiri special kandi buri wese akijina atuje yizeye ugiye kubwira Imana ngo Mana sinogerayo sinzi n'ibyo barimo ubwo ndavuga abana bawe umugabo wawe kuba bafite ikiniki nibishoboka muzinga intebe n'ibyo nta kibazo wohereze iki gisirimba aho utogera hari abafite abana bagiye ku mashuri hanze hari abafite abana bavuye mu mago hari abafite abana bari ahantu utogeza ijwi ryawe oherezayo imbaraga z'Imana zirahaza umugisha ukomeye kumenya Yesu umugisha ukomeye umugisha
ukomeye n'umugisha ukomeye muzamura amaboko mwese muzamura amaboko mwese n'umugisha ukomeye Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe. Agiye gushiramo inanga kigisirimbo cohereze mu mutima w'umuntu uri kure yawe ariko mufitanye amasano ubwira Imana ngo Mana kigisirimba kimugereho iyi nanga imugereho hagira ikintu kiba muri we hagira ikintu kiba kandi nzumva amakuru y'impinduka murashizeye twagiye Nagushima Mana Nagushima Mana Mana wangiriye neza we Mana wangiriye neza we Tumeze kabantu Tuvuga kabantu Mana wangiriye neza we Mana wangiriye neza Gerayo Mana we gerayo Sheila fan de la Sambre de Nifeli. Shivirimana. Asifiwe. Atukuzwe. Buri wese nasubira umwanya ufata intebe yawe. Fata intebe yawe duhagaze twese. Katonda we. Jemere de nogere fani zambaye. Wakilange na ngambo karza fugastike. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe. Mwumva impamvu y'intebe. Bamwe bafite nini nyine mwihangane. Zimwe ni nini cyane. Bwana asifiwe. Atukuzwe. Tugiye gutahanze munyumva tugiye gutahanze icicaro cy'intebe ya Satani mu muryango yacu. Hari igihe Satani izizana icicaro cy'indwara mu rugo
indwara ikicaramo. Hari igihe izizana icyicaro cy'inzoga kikicara mu rugo. Hari igihe izana icyicaro cy'amagambo akicara mu rugo. Hari igihe izana icyicaro cyo kwiheba mu rugo. Imbaraga z'Imana isumba byose Mw'izina rya Yesu. zite hanze icyicaro cy'abadayimoni mu rugo rwawe. Curanga. Fata ubusa. Vuga ngo we. Bwana sifiwe. Mu kwizera ngiye kuvuga ngo rimwe kabiri gatatu. Uvugiriza Imana karuru utahanze icyicaro cyose Satani yicaje mu rugo rwawe. Ende truwa we. Fata ubusa. Toka. Ujana amahoro y'Imana.